Hello guys, joto no sari kaham, tini yo tre plaiha aini channel no khakam bai khe khakchangma yaphai ou. So, tini yo bo video nani bo keha helpful video nai hing ang asa khe ou. Mami hing khe ang bo video ni sing yo nang no sai khnanai tini PDF file brekhe snai yo nai. Khe, joto no si ou simo le, arpho ada khe si ya naima pho tong ou, rung ya naima pho tong ou, hing khe brani bo ye bo video, hing khe ang bo video nani bo helpful ong nai hing no ang asa khe ou. So, hing khe chung nailai nai tini yo bo video ni bsing di brekhe chung PDF file snam yo nai. Hing khe nrao aini channel no tang tong si ya khe channel no subscribe khe ye bell icon no sing di di. Ang bo dei tre buskang wo video upload khe khe nrao joto no skang notification mai son bo panda. Phai di hing khe chung nailai nai mobile screen yo. So friends, chung jekunu photo no pho PDF snani bo ye chung keha application download ma khe nai, abo ni bo no Play Store wo thanng di. Play Store wo thanng ye, Play Store wo thanngpai mon por khe ro saka wo search khe di. Ro search box wo search khe di, aro search khe di PDF Maker hing ye. Nai di friends, ro PDF Maker, ro click khe di, ro click khe hing khe, sorry. Nai di friends, PDF Maker hing nung search khe hing khe gbangma bodei khe malai nai nung apps, application le gbangma no. Arpho ang taoh nang no suggest khe nimo khe boma image to PDF converter. Bo no nang download khe di, ro click khe ye. Hing khe nang ro install hing ye phai nai, aini to already install phone no. Khe nang pho install khe la di, install khe pai por khe bo no open khe di. Loading la tong ou. Hing khe chung bo apps bai jekunu photo no pho ba jekunu chung file snam mai ou PDF wo. Hing khe nai di friends, nani application bodei khe open ong thanng nai, hing khe bodei khe open ong hing khe nai di saka wo ro keha file, nung oro click khe hing khe nung files ni, nini files ni, memory files ba phone store ni nung nini jekunu photo no pho nung ro ni select khe lamai nai. Hing khe tre keha khe ro tre keha option tong ou nai di, image ni option ro wo. Direct nung gallery yo pho thanng ye, bo ni nung photo select khe ye PDF snam mai ou. Hing khe nai di, ang taoh nang no PDF snam ye phnuh nai. Ro click khe di image wo. Image wo click khe pai mon por khe nini image open ong ye thanng nai. Ang jekunu photo no pho ang PDF snam ye phnuh nai nang no. Khe nang keksu PDF snam nai, je nang ni icha mote nang select khe mai ou, ek, dui, nang keha de snam nai, kenoi de snam nai, ketham de snam nai, na 10ta, 20ta bodei khe bo snam mai ou. Hing khe nang ni buskang wo ang kenoi ketham snam ye phnuh nai. Hing khe bodei khe one, two, three. Ang nang no tinta khe phnuh nai. Khe saka wo done no se nai. Done no click khe pai khe bodei khe nai di friends. Bodei khe nini photo phai thanng nai. Hing khe nang bo no tini yo khe nai hing khe ro tola wo nai di. Convert to PDF hing khe ro click khe di. Ro click khe pai mon pore khe nai di friends. Ro OK. Hing khe ro maha changes khe ri nai ya, just OK wo click khe ri di. OK click khe khe bo sa loading la nai, loading la pai khe no nini PDF ready. आपके कोटक महिंद्रा बैंक में 9,241 रुपये 34 पैसे अभी अभी state Bo advertise no cross khe ri di. Khe nai di friends, nini PDF ready ong ye tha. Hing khe nung bo no nai di, open khe nai ni mai ou. Hing khe nai di, aini bo PDF ong ye tha. Khe nang bo no jekunu zaga pho save khe tongmai ou. Khe bodei khe nung PDF snam mai ou bo apps ni madhyome. So, I hope nang bo video no chayag khna hing ye ang asa ma khe ou. So, hing khe bo no tini ni video ro no pai ri nai ha. Hing khe nrao channel no subscribe khe ya khong tong si, hing khe channel no subscribe khe tini. Bodei khe tre buskang wo video mai song bo panda wo joto no khakchang ha.